Ini potongan-potongan yang diperkirakan pesawat JT610 jurusan Jakarta Pangkal Pinang. Banyak sekali kita temukan serpian yang tadi sudah beberapa kita evakuasi. Ada identitas penumpang dan juga properti pesawat, seperti serpian tempat makan pesawat di tempat duduk, dan juga identitas. Saat ini kami dari Basarnas sedang terus untuk melakukan evakuasi di lokasi sambil mencari kemungkinan kalau ada korban yang selamat. Demikian laporan Yusul.